Psst. Silence. Tout se tait. Dormez-vous, sentinelle? Le hibou gémissant déployait son aile. La nuit est froide et longue, au pays où l'orin s'endort comme un guerrier sous sa tente de crin. Veillez-vous, sentinelle? Au fond de la bruyère, souvent la nuit trop noire enveloppe un mystère, dans le pays où croît le sapin sur les monts, ou l'Elbe où l'on replie rampe dans les vallons. Souvent là, dans les bois, le feuillage murmure, et le Danube, lui, comme lui, murmure. Souvent l'ombre gémit sous l'orme d'Austerlitz, où les morts, sans linceul, dorment ensevelis. Veillez-vous? Oui, je veille. Oh là, qui vive! France! À la tour de la psyque, quand la nuit fait silence, souvent on voit passer, sur d'invisibles monts, les nuages d'hiver, comme des escadrons. Entendez-vous? J'entends. Un cri? Non, c'est un rêve. Écoutez-vous? J'écoute. Ah, c'est le chant d'un glaive. Non, ce n'est pas le chant d'un glaive en son fourreau. Non, non, c'est le vautour qui niche en un tombeau. Cachons notre colère comme un feu de bruyère au milieu d'un grand bois. Parlons à demi-voix. Si quelqu'un vient et passe, sourions sur sa trace, au fond de notre cœur. Cachons notre blessure et notre lourde armure sous les ronces en fleurs. Veillez-vous, sentinelle? Au loin, là, dans la brume. Avez-vous vu? J'ai vu. Comme un feu qui s'allume. Oui, 20 peuples debout que suivent les autant. Fuirons-nous? Nous mourrons. Entendez-vous? J'entends. Au flanc des monts, que notre armée, ainsi qu'une noire fumée, avec nos chars monte sans bruit. Que tout un peuple dans la nuit, au souffle naissant de l'orage, s'éveille, comme le feuillage qui tremble dans les bois d'Odin. Que notre glaive, en notre main, comme une vierge des batailles, en attendant les fiançailles, hors de son seuil, avant le jour, ne chante pas son chant d'amour. Aux armes, les voici. Gardez-vous, sentinelle. Comme au fond d'un ravin, un nuage de grêle, comme autour d'une ruche un essaim de frelons, il passe en grondant sur le flanc des vallons. Un mot, non, un soupir d'une bouche muette s'échappe par hasard, et le vent le répète. Sous l'arbre des forêts, à l'ombre des cités, il circule la nuit, dans les lieux écartés. Il s'élève, il se tait, puis il meurt sous la brise, comme un soupir du Rhin, quand sa vague se brise. Non, le murmure croît, un écho plus sonore, le réveille s'il meurt, une autre bouche encore, le répète après lui, puis l'épouse au foyer, le répète à son tour, puis un empire entier se lève comme un homme, et quand la brume est sombre, on entend mille voix qui s'appellent dans l'ombre. Ah, frère du Tyrol, Souabe, Bavarois, électeur palantin, grand-duc, comte et roi, nous n'avons tous qu'un nom, Allemagne, Allemagne. Et notre père à tous s'appelait Charlemagne. Il vivait sur le Rhin, sous le toit de granit, où le faucon royal fait aujourd'hui son nid. Sur le Rhin, le fleuve aux larges ondes, le fleuve des aïeux, aux cavernes profondes, comme un peuple ses fils, il pousse ses grands flots, avec sa lourde vague, il redit aux échos, Allemagne, Allemagne, et son double rivage, comme un taureau sans joug rebondit dans l'orage. Sur le Rhin, saxon,
westphalien, maison de Barbarousse, hongrois, bohémien. Frère, il est à nous, avec sa blanche écume, avec ses îles d'ambre et son manteau de brume. Sur l'un et l'autre bord, comme on fait les Germains, après notre combat, nous laverons nos mains. Sur le Rhin, le fleuve aux longues rames, son flot est pâle et bleu, comme les yeux des femmes. Son flot est pâle et sonne au pied des vieux châteaux, comme en son baudrier le glaive d'un héros. Frère, il est à nous, ainsi que notre armure, avec ses signes d'or et son rude murmure. Debout, c'est aujourd'hui, sous le chêne allemand, la chasse de Lutzow au féroce aboiement, le sanglier de France, dans la forêt noire, sur le roc aiguisé se défense d'ivoire. Le corps a retenti. Debout, hardi chasseur. Oh là, la meute est prête. Entendez ses clameurs. Non, frère, aujourd'hui, c'est la danse du glaive, sous l'arme de Leipzig, où le soleil se lève. Non, ce n'est pas le corps, c'est le hardi clairon que l'écho vous renvoie au penchant du vallon. Sous vos pas cadencés, allons, frappez la terre. Ouah, le sabre a soif. Écoutez sa colère. Délice des combats, quand l'épouse et l'époux, quand le sabre et l'épée, amoureux et jaloux, ensemble sont unis au festin des batailles. Jamais rien ne rompra leur chaste fiançailles. L'épouse est toute nue et son front pâlissant. L'époux à son côté boit sa coupe de sang. Assez, le chant fini. Dieu s'abatte, c'est l'heure. Notre Père des cieux, ouvre-nous ta demeure. Mainte bouche aujourd'hui, que ta gloire remplie se taira pour toujours. Mainte femme en son lit, tremblante va pleurer, comme pleurent les reines. Maint guerrier va mourir dans le pays des chênes. Oui, le chant est fini. Sous les chênes sanglants, oui, tous ont combattu leur combat de géant. Sous l'arme de Leipzig qui jette une ombre noire, pendant 3 jours, 3 nuits, sans manger et sans boire, oui, tous ont oublié la faim et le sommeil, et la nuit et le jour, et l'ombre et le soleil. Le premier jour à lui, le glaive a soif encore. 100 peuples contre un homme ont lutté dès l'aurore. Le second jour à lui, le glaive a soif. Hurrah! Aujourd'hui pour toujours, qui le rassasiera? Hurrah! Tous en leur cœur ont caché leurs blessures, et les corbeaux enfin, ils cherchent leur pâture. Le dernier jour à lui, du sang, du sang, du sang. La terre aride a soif et la glèbe se fend. Du sang, du sang, du sang, par l'épée et la lance, le dernier jour à lui. Les morts ont froid, silence. Les chasseurs de Lutzow n'entendront plus le corps, mais le glaive a redit « J'ai soif encore ».